Muaj ib lub zos Hmoob qub qub nyob rau puag pem tw roob. Tub Xyoob, koj caum kom tau kuv os. Paj Ncaim Toj, tos kuv mas. Tub Xyoob, koj caum kom tau kuv mas. Paj Ncaim Toj, tos kuv na has. Tub Xyoob, kuv sab sab lawm os. Paj Ncaim Toj, koj sab sab ces wb mus tsev os. Aw, ua li mas, wb mus tsev os yog. Paj Ncaim Toj, koj zoo nkauj heev li os. Koj txhob dag ruam tsam ruam mob siab nawb. Paj Ncaim Toj thiab Tub Xyoob nkawd ua ua si txaus ces nkawd thiaj li taug kev rov qab los mus nram zos lawm lauj. Hnub no Paj Ncaim Toj niam nyob rau hauv tsev. Paj Ncaim Toj es mus dab tsi ib hnub no lawm ne? Ua cas es twb tsaus ntuj tas no es tsis paub los ua hmo noj li? Hais li ntawd tag xwb ces Paj Ncaim Toj niam thiaj li nqa paj ntaub mus zaum nraum zoov ua ua paj ntaub, ua cas txawm sis pom Paj Ncaim Toj thiab Tub Xyoob nkawd taug taug kev los. Paj Ncaim Toj niam thiaj li sawv tsees. Paj Ncaim Toj, koj mus dab tsi ib hnub tas li no na? Koj tsis paub hais tias lub ntuj twb yuav tsaus lawm los? Kav tsij los mus hauv tsev los mas. Paj Ncaim Toj thiab Tub Xyoob nkawd sib sib ntsia, ces Paj Ncaim Toj thiaj li taug kev los mus rau hauv tsev. Los hla kiag ntawm Paj Ncaim Toj niam ib sab mus rau hauv tsev, Paj Ncaim Toj niam thiaj li tig rov qab mus hais rau Tub Xyoob hais tias, Tub Xyoob, suav txij hnub no lawm tod koj tsis txhob tuaj tham kuv tus ntxhais lawm na. Koj puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv lawv na saib tsis taus peb tsev neeg no na? Txawm koj tuaj tham kuv tus ntxhais los kuv yeej tsis pub koj yuav. Koj kav tsij mus tsev tsis txhob tuaj ntxiv li lawm na. Paj Ncaim Toj niam cem cem Tub Xyoob ces Tub Xyoob thiaj li tig rov qab taug kev los mus tsev lawm. Paj Ncaim Toj niam rov qab tig mus khaws nws cov paj ntaub thiab mus tais nws cov paj ntaub nqa los mus rau hauv tsev. Paj Ncaim Toj, ua cas kuv ua niam kuv hais koj tsis mloog li na? Koj pheej yuav mus tham lawv tus tub ua dab tsi na los? Lawv twb tsis nyiam koj na. Aw, mas txhob tham lawv os. Kav tsij los mus ua hmo noj. Paj Ncaim Toj rov qab los mus ua hmo noj. Ho nyob li ntawd Tub Xyoob ces rov qab mus txog tom Tub Xyoob lawv lub zos lawm. Kaj ntug nyob rau hnub no yog ib hnub lub hnub ci tsiaj khiv puag tim npoo ntuj. Paj Ncaim Toj sawv ntxov tuaj mus yos zaub tab sis tuaj mus ntsib Tub Xyoob, ces nrog Tub Xyoob mus ua si taug kev lawm lauj. Nkawd taug taug kev thiaj ua ua si. Paj Ncaim Toj, lub paj no zoo nkauj ib yam li koj. Wow! Nkawd ua ua si txaus ces nkawd thiaj li los mus yuav zaub. Paj Ncaim Toj, koj twb hais tias koj yuav yuav zaub no ne, saib cov no mas. Aw, wb mus yuav ib qho. Me ntxhais, yuav mas, cov zaub no de tshiab tshiab los xwb os. Yuav pob no xwb mas. Na, niam tais, nyiaj. Ua tsaug me tub. Aw, wb mus lawm na. Aw, yuav li no xwb tau lawm los pom? Aw, yuav li no xwb os. Lwm zaus wb mam li tuaj yuav dua. Koj nrog kuv los txog qhov no xwb os, kuv mam li mus kuv, tsam kuv niam rov qab cem koj dua. Aw, ua li os, koj mam li mus na. Tub Xyoob ces taug kev rov qab mus, ho Paj Ncaim Toj ces taug kev ib leeg rov qab los mus tsev. Nws nqa cov zaub los tso kiag rau saum lub rooj, thiab muab cov zaub coj los txhev tsuag tsuag es yuav coj mus ua tshais noj. Paj Ncaim Toj ua tshais tsuag tsuag siav lawm peb leeg thiaj li los noj mov. Paj Ncaim Toj txiv thiaj hais rau Paj Ncaim Toj, Me ntxhais, koj tsum koj tsis txhob tham tham lawv tus tub tod lawm na. Aw, ua li os, mas tsis tham lawm os. Koj tsis paub hais tias lawv twb tsis nyiam koj, koj yuav tau los lawv tsis hlub koj no na. Hais li ntawd tas xwb ces lawv peb leeg rov noj mov dua lawm. Noj mov tag hnub no ces Paj Ncaim Toj lawv yuav tuaj mus hlais nplej. Paj Ncaim Toj ces twb taug kev tuaj mus ua ntej rau tom teb ua ntej lawm. Hnub no tshav tshav kub, me nplej mas muaj muaj nab kawg nkaus li, nim daj rhwb rhuv. Paj Ncaim Toj niam nkawd mam li lawv Paj Ncaim Toj qab tuaj mus tom teb. Taug taug kev hauv plawv teb cov nplej ces cov rhe nplej twb vau los thaiv kev npog kev tag. Nkawd mam li taug kev los mus rau nram tsev teb lawm. Thaum Paj Ncaim Toj niam thiab Paj Ncaim Toj txiv nkawd tuaj txog nram tsev teb ces Paj Ncaim Toj niam thiaj li muab kiag rab liag rau Paj Ncaim Toj txiv, ho Paj Ncaim Toj ces twb mus hlais nplej lawm lauj. Twb hlais hlais nplej tag ntau ntau lawm. Hlais hlais nplej tshav kub kub ti ntsia rau puag nram qab teb, ua cas nplej yuav daj rhwb rhuv ntaus cua ntxiag ho siab zim xwb. Paj Ncaim Toj niam thiab Paj Ncaim Toj txiv nkawd tuaj nrog Paj Ncaim Toj hlais nplej. Hlais hlais nplej tav su dua, mas tsa muag ntsia nplej daj rhwb rhuv kho siab zim rau puag tim tej tw roob. Tsaus ntuj lawm ces lawv peb niam txiv tub thiaj li mam li taug kev los mus tom zos. Paj Ncaim Toj los txog tsev ces nqa pob kws coj los mus pub qaib. Pub qaib tsuag tsuag, w pob kws pub qaib tag ces thiaj li nqa loo lub thoob npua qhauv los mus pub npua. Hliv cov npua qhauv rau hauv lub dab npuav tas ces thiaj li los mus ua hmo noj. Niam, kuv txiv neb ua li cas neb ho sib tau na? Neb sib tham puas tau ntev na? Ua cas neb tseem sib sib yuav lawm? Ho yog koj txiv wb es nim tau tau ua nkauj ua nraug li los cas na? Koj txiv cia li muab kuv zij lawm xwb os. Koj txiv hlub kuv tshaj es niaj hnub nim no koj txiv thiaj li hlub hlub kuv los mas. Paj Ncaim Toj ua hmo siav ces lawv peb leeg thiaj rov qab los noj hmo. Lub hnub ces tawm ci ntuas puag tim npoo ntuj, me qaib ces khiav rwg niab nyob rau nraum zoov, me npua ces quaj ntsuag qees nyob rau nram nkuaj. Hnub no Paj Ncaim Toj taug kev tuaj mus nram teb ib leeg. Hnub no ces Paj Ncaim Toj tuaj mus hlais nplej thiab tuaj mus tom teb ib leeg xwb lauj. Paj Ncaim Toj hlais hlais nplej. Ib hnub twb yuav tsaus ntuj, Paj Ncaim Toj thiaj mus de ob peb lub dib es rau hauv kawm. De de tau ib kawm dib, thiaj li ev kawm dib thiab taug kev los mus tsev lawm. Paj Ncaim Toj los txog tom hav dej, yuav hla dej mus rau sab tid, ces Paj Ncaim Toj thiaj li los txo kawm, thiaj li los ntxuav tes ntxuav taw nyob rau hauv tus dej. Ntxuav tes ntxuav taw tas ces Paj Ncaim Toj thiaj li ev kiag nws kawm dib sawv tsees, taug kev rov qab los mus lawm lauj. Paj Ncaim Toj taug taug kev los txog pem tw roob, Paj Ncaim Toj saib ua li cas Tub Xyoob txawm sis luag ntxhi nyob rau pem tw roob tos Paj Ncaim Toj. Paj Ncaim Toj, koj mus teb los lawm los? Twb yog kuv tuaj pem nej tsev tsis pom koj es lawv hais tias koj tuaj mus ua teb lawm, kuv thiaj li tuaj nyob ntawm no tos koj. Tub Xyoob, ua cas koj yuav tuaj nyob deb ua luaj li mas? Kuv twb xav kom kuv tuaj txog pog tom teb hov, tab sis kuv tuaj txog no ces kuv twb pom koj los lawm. Ua cas koj ho tsis tuaj kiag kom txog tom teb mas? Kuv xav li ntawd thiab tiag, tab sis tuaj lig zog lawm. Kuv lam tso dag rau koj xwb os. Koj tso dag ho kuv hais tiag hov. Paj Ncaim Toj muab koj lub kawm rau kuv es yom. Seb koj puas es xwb. Es los mas, muab los mas. Kuv xav kom koj tuaj nrog kuv es li no tas li xwb os. Yeej yuav muaj ib hnub kuv yuav tau nrog koj es li no tas li. Es hnub ntawd yog hnub twg mas? Tshuav tsis ntev lawm xwb ces yeej yuav tsum txog hnub ntawd xwb los mas. Ab, ntshe kuv laj tos hnub ntawd heev li os. Yog koj laj tos ces mus kiag xwb. Sib tham sib tham li ntawd xwb ces nkawd thiaj li taug kev los mus rau tom zos lawm lauj. Kaj ntug nyob rau hnub no, lub hnub tawm tsiaj khiv li qub, me npua me qaib ces niam khiav rwg niab nyob rau nraum zoov. Hnub no Paj Ncaim Toj nyob hauv tsev ua paj ntaub xwb tsis mus teb lawm. Paj Ncaim Toj ua ua paj ntaub nyob rau hauv tsev. Tam sim ntawd muaj ib tug me nyuam ntxhais taug taug kev ua si. Me ntxhais, koj los ntawm no kuv hais koj. Tam sim ntawd tus me nyuam ntxhais thiaj li taug kev khiav ceev ceev los rau ntawm Tub Xyoob. Koj puas kam mus hu tus hluas nkauj pem tuaj rau kuv os? Os, kuv kam kawg mas, koj nyob ntawm no tos kuv, kuv mam li mus hais nws tuaj nawb. Hais li ntawd tas xwb ces tus me nyuam ntxhais thiaj tig loo taug kev ceev nrooj mus rau pob pem Paj Ncaim Toj lawv tsev thiab mus hais rau Paj Ncaim Toj hais tias, niam laus, muaj ib tug Hmoob nyob puag tid kom koj mus ntsib nws os. Os los, kuv mam li mus. Hais li ntawd tas xwb ces tus me nyuam ntxhais thiaj li taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ho Paj Ncaim Toj ces muab Paj Ncaim Toj cov paj ntaub coj mus cia hauv tsev, thiab mam li taug kev hauv tsev tawm tuaj mus. Tub Xyoob, yog koj sav, koj tuaj los? Aw, yog kuv, kuv tuaj, kuv tuaj nrog koj wb mus ua si na has, koj puas khoom? Hnub no kuv nyob tsev xwb, kuv khoom kawg mas. Nej twb hlais nplej tas lawm los ua li cas koj ho tuaj nrhiav kuv? Aw, peb hlais nplej tas lawm os. Wb zaum ntawm no xwb os. Aw, tau kawg los mas. Kuv xav hais tias yog leej twg na has, yog koj xwb. Yog kuv xwb los mas. Tub Xyoob, koj niam lawv twb tsis pub koj tham kuv, koj tham kuv tsam ces koj niam lawv cem cem koj. Kuv niam lawv cem xwb, kuv tsis ntshai os, kuv ntshai tsam koj tsis kam tham kuv xwb. Koj txhob ntshai mas, kuv niam xwb twb tsis yog kuv hais ne, koj txhob tu siab os. Kuv tsis xav li cas tab sis kuv ntshai tsam koj niam cem cem koj, koj tsis tuaj lawm xwb os. Koj txhob ntshai mas, cov laus lawv xwb, lawv twb tsis xav ib yam li yus xav. Yog hnub twg kuv hais mas koj thiaj li mam li tu siab. Tub Xyoob, kuv hlub koj heev li os, tab sis kuv tsis paub yuav ua li cas vim cov laus lawv tsis pub wb sib tham. Kuv tsis paub yuav ua zaj twg li os. Paj Ncaim Toj, koj txhob ntshai mas, tseem muaj kuv nyob khov kho ntawm no, koj yuav ntshai ua tus dab tsi os? Nkawd sib sib tham txaus ces nkawd thiaj li taug kev los mus tsev. Nkawd taug taug kev los mus hauv zos. Nkawd taug kev los ntsib niam tais Nyiaj Mas. Niam tais Nyiaj Mas, tus no yog kuv tus hluas nkauj os. Os, me tub Xyoob, neb sib phim kawg os. Niam tais, daim liaj no yog koj daim liaj los? Aw, yog kawg os, no yog niam tais daim liaj os. Tham ob los li ntawd xwb ces niam tais Nyiaj Mas rov qab mus txo txo dej nram liaj lawm, ho nkawd thiaj li taug kev los mus tsev. Kaj ntug nyob rau hnub no, Tub Xyoob niam taug kev tuaj mus nqa dej nyob rau puag nram hav dej. Tam sim ntawd niam tais Nyiaj Mas kuj tuaj mus nqa dej thiab. Niam tais Nyiaj Mas thiaj li qhia rau Tub Xyoob niam hais tias, koj mus nqa dej los los Tub Xyoob niam? Aw, kuv mus nqa dej los kawg os. Nag hmo kuv pom Tub Xyoob tham tham niam txiv Faiv Tsu nkawd tus ntxhais, Ntshe peb yuav tau nyab os. Nkawd kuj sib sib phim kawg nkaus li os. Es Suab es nim muaj Lis thiab os, kuv twb tsis paub li as. Nag hmo kuv tso tso dej kuv pom xwb os, kuv thiaj noog koj xwb, kuv tsis paub li as. Sib tham li ntawd tag ces Tub Xyoob niam thiaj li nqa dej los mus tsev. Tub Xyoob, ua cas koj pheej yuav mus tham niam txiv Fais Tsu nkawd tus tub ua luaj li na? Kuv twb pom dab laug tus ntxhais zoo zoo nkauj kuv twb yuav coj koj mus yuav na, koj tsis yeem mus tham lawv tus ntxhais ntxiv lawm na. Niam, txawm yog koj hais li koj thiab koj coj li koj es kuv mus tham tus ntxhais twg los lawv thiaj li tsis kam tham kuv li los mas. Es kuv xav kom koj txhob coj nkawd nkhaus thiab os. Lawv tsis pub tham los tsis ua li cas. Tseg kiag txij hnub no tod koj tsis txhob mus tham niam txiv Fais Tsu tus ntxhais ib zaug ntxiv li lawm na. Hnub no ces Paj Ncaim Toj mus teb yuav los tsev ces Paj Ncaim Toj mus de de lwv rau saum kawm, de tau ib kawm lwv rau saum lub kawm, ces Paj Ncaim Toj thiaj li taug kev los mus tsev lawm lauj. Taug taug kev los mus tsev ua cas Tub Xyoob niam mus nram teb los tsev thiab, los caum tau Paj Ncaim Toj thiab hais rau Paj Ncaim Toj hais tias, Paj Ncaim Toj, kuv hais rau koj, koj txhob tham tham kuv tus tub lawm na. Kuv twb yuav coj mus yuav dab laug tus ntxhais na. Kuv twb qhaib dab laug tus ntxhais rau puag thaum tseem me me lawm na. Aw, ua li os, kuv mam li tsis txhob tham lawm os. Koj hais rau Tub Xyoob kom Tub Xyoob tsis txhob tuaj tham kuv lawm os. Kuv yeej hais tas lawm os, koj tsum ces tsum xwb los mas. Hais li ntawd tas xwb ces Tub Xyoob niam twb nrawm nroos mus lawm, ua rau Paj Ncaim Toj xav tsis tag li.